Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, kembali lagi bersama saya di channel Keluyuran ya. Jadi ayam-ayam ini kena penyakit slot atau istilahnya bahasanya ngorok lah ya. Nanti kita akan cari tahu bagaimana cara mengatasinya penyakit ngorok. Nanti kita akan bincang-bincang langsung bersama peternaknya ini ya, dengan Mas Paris yang ada di Blok Meyer. Oke guys, ikuti saya terus di channel Keluyuran. Kan ini jeruk nipis, kasih garam tadi, tapi nggak ada ini kasih garam ya. Ini pakai air panas ya, nanti hangat-hangat kuku lah kita ininya. Pilih jeruknya yang banyak airnya ya. Nanti kita keluarkan, Jadi biar lendirnya ini keluar semua ya. sedot pakai spet namanya. Kita kalau pilek kan susah bernapas kalau ada ingusnya. Nah kalau ayam kan nggak bisa sisih. Iya ya, jadi pengobatannya sangat sederhana sekali iya. Mas ya. Jadi kita harus telaten ya, Harus ngurusin telaten. ayam ini ya. Seperti ini guys ya, cara menghilangkan lendir ayam ini supaya tidak ngorok ini ya. Ayam ini dikasih jeruk nipis. Jadi cara kami seperti ini guys ya. Apabila saudara-saudara mempunyai cara yang lain, nggak apa-apa guys ya. Jadi cara orang peternak itu beda-beda ya, cara mengatasinya. Keluar dari lendirnya ke bawah air tadi itu. Jadi lendirnya keluar tuh ya, kelihatannya sangat sederhana ya. Jadi ayamnya ditunggingin seperti ini ya. Mudah-mudahan sembuh Mas ya. Amin. Guys, tadilah cara kami beternak, cara mengatasi ayam ngorok atau senot. Setiap peternak pasti kan punya cara berbeda-beda. Silakan kalau memang ingin mencoba ya tidak masalah. Itulah cara kami atasi ayam senot atau ngorok. Sangat sederhana kok sambilnya. Kita pakai obat manusia kok. Kalau kita pilek, kalau pilek biasanya kan badan suka sakit-sakit kalau badan. Kalau orang Jawa ngomong greges lah, harus ngiluk diinum. Karena waktu itu saya nyoba pakai ini juga. Resep saya pilek, saya pakein praktekin ke ayam ya sembuh. Semua ini kita minumin ini ayam yang ada di sini semua kita minum. Nah inilah guys cara kami mengobati ayam snot di peternakan kami ini. Jadi kalau ada kawan-kawan saudara semua yang ada ayam snot boleh coba seperti ini atau pakai cara lain. Itu kalau ada ya saran buat saya untuk lebih kedepannya kita lebih maju lagi. Mas Paris, Ya. ada saran-saran buat peternak-peternak Indonesia ini? Setiap peternak pasti punya kendala, setiap usaha pasti ada kendala. Jadi kita tidak perlu takut, tidak perlu Telu. ngeluh. Semua itu pasti ada risikonya. Dalam hidup ini semua ada risiko, nggak ada yang nggak risiko. Setiap masalah pasti ada penyelesaian. Mudah-mudahan sembuh. Nanti kalau sembuh saya videoin lagi nanti buktinya. Ini obatnya kita masukin satu persatu. Jadi belahnya enak. Ini namanya Alparan. Zaman corona ini obat corona ini, buat pencegahan corona. Cara mengatasinya seperti ini ya. Kita harus telaten kasih minum seperti ini ya, biar nggak seret. Jadi itulah kawan-kawan cara saya mengatasi ayam snot atau ngorok ada peternakan kami. Nah kalau ada kawan-kawan ada cara yang lain ya silahkan dicoba. Kalau ada saran-saran dari kritik silahkan komen di komentar ini. Iya, oke. Jangan lupa subscribe di channel Keluyuran. Keluyuran bukan sembarang keluyuran, tapi keluyuran mencari ilmu dan pengetahuan. Oke, sip. Terima kasih Mas Paris ya atas bincang-bincang kita hari ini. Semoga peternakan Mas Paris semakin berkembang lagi ya. Amin. Semoga ayam-ayamnya lekas sembuh ya. Iya. Oke, terima kasih Mas Paris. Wassalam.
Oke guys, itu tadi bincang-bincang kita dengan Mas Faris ya, peternak yang ada di Blok Meyer ini, cara mengatasi ayam selot atau ayam ngorok. Semoga video ini bermanfaat buat kalian semua ya. Jadi video ini sifatnya hanya berbagi pengalaman saja. Kalau kalian punya cara lain silakan ya. Jadi kami caranya seperti ini ya. Apabila ada salah-salah kata atau ucapan saya yang salah, saya minta maaf ya. Sebagai penutup, jangan lupa selalu berbuat baik guys ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.